Engko' rè pocong. Mata mancet cècòlon bâdâna ca' toyol. Ta' laddhung ca' amè ko' cècòlon, jhi. Nèng marèng ta' andi' dhusa rè pocong ko' ca' toyol. Abbâ', bâ'en jiyâ ca' toyol. Engko' rè pocong. Ma' sè paghundhâi sè ngoca' toyol rè. Pola bânnè ca' ongghu còlon, yâ. Eh, ente', yâ. Pocong rowa ngangghuy labun, mon toyol ngangghuy sempak. Lah, bâ'en kan ngangghuy sempak, iyâ berarti bâ'en toyol. Sompang ko' pocong, wè. Tang labun nyangsang, jâ, jâ, jâ. Èbhudhi, Bun. Arèya engko' molaè ghellâ' nopo ranca' malè bisa ngala' labun jiyâ. Oh. Mutajâr apa? Wè, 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 beddhâ, beddhâ, beddhâ. Ai, adâ' mellèna jiyâ mon beddhâ. Lè-neng-neng ra bâdâ engko' bâjâ lè-ngolè. Oke. Adhu, lewat bâ'na jârèya. Iyâ marèna bâ'na malè bân ta' kaseppèyan. Oh, cacan bâ'na laènna. Ayo, lo, semangat, semangat. Tutup bulu, lo. Niki, lo. Bulu kilo. Ayo, lo. Tutup, lo. Tutup, lo. Oh, kita tenang, ora. Itu pun masih dikit, ya, cocok, gitu.